Hello. My speaker Bawipa mi ṭhan ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei timi khi va chim ka duhmi si. Zeiruang ah si ahcun khi ve khamat ka hmu bal lomi Khrihfa ummi u le nau ka von tong kho ve, ka rak phan kho ve, fellowship ka tuah kho na ni caah khe a rak kan petu cu Bawipa si timi kha my speaker ka chim duh si. Chim ni sia cu khi nama pastor Reverend Sia Thang Kio Thang cu khi simi kan khua an ra lio kha kan thei om mi si pakha pakha kha kan thei o cu atu ke hi lolo se cu Maryland kanmah Palewa le ummi Maryland khumi Christian Church na kha volunteer nin ka bang ta mi si na kha on chim ka duh tu lolo se cu ke kum hnih a ka kai lio si sian cu Kansas City a um kha kum na ka kai lio semester second semester ka dik i final third semester cu September thla must be first week ka ka thok thang lai timi kha van chim ka duh si. Cumi cu lai hon in si ko sela tu cu tu nai te nan pastor va chim bantukin kha Falan ho va chin ta lai u. Nan thei ko lai si ti thei ko si ko lo me si cu si tampi ka lung awi tampi sin cu mu Hakha holh in cu tampi ka lung awi si ya ro nga ti le cu khiti ve khiti bantukin voi khat ma kan hmu ding kan hmu aw ding pakhat le pakhat Pathian mi kan than thao ding timi he ka ruat da lo mi si. Si kha le Pathian cu kan hrangah ṭha tu lan hruai ke tu ning kha le khina LCC church nak kha khiti bantukin Pathian chung thawngṭha sim ding hrangah caan ṭha ra petu kan pastor par siseh para siseh cule da tuanvo neitu nan zate para lung na tampi ka ne timi kha a panin ka sim duhmi si timi kha a chan cha taktak a cu ka hmaisong si church worship bulletin hi worship program um ciami si ri mai zal cu aho nih thawngthar phun nih a chim lai thawngthar chin lai timi khi program nge ciami sinak i tu bantukin caan a ra pen mi nan zate para lungawi na tampi kan ne timi kha ka sin duhmi si cu sile tuzan Pathian thawngṭha thawng kan i rel awk dingah ka hrimi Bible Bible ca cu malce ka sia duhmi cu Luka Luka Gospel according to Luke Luka bung 15 caan bung 15 caan 17 caan 27. Luke chapter 15, verses 27 to 27 to 31, 30, 33 or 32. Luka bung 15 caan 27 sin a don tiang ka share met. Okay, so Bible ca cu Hakha Bible ka share ve lai mu. Okay, si ahcun na nau kha a ra kil i dam tein an hmuh ṭhan caah na pa nih a cenmi cawfa a ṭhalh piah a ti. A thin a hung i inn ahcun a lut duh lo. A pa cu a va chuah i a fa cu a va lem. A pa cu hiti nih a ti, Zohhmanh, kum hi vialte kan rian i na bia, na bia ngai loin ka um bal lo. Ka hawile, ka hawile he kan i nuam hna dingah meheh fate hmanh in na ka pek bal lo. Sihmanhsehlaw hi na fapa na ngeihchiah vialte hlawhhlang hnu he a va hlawhhlangmi hi a rat tikah cianmi cawfa na that pial a ti. A pa nih cu ka fa, nan cu ka sin an um zungzal i ka ngeimi vialte hi na ta a si. Na nau cu a thi, atu a nung ṭhan, a tlau i ka hmuh ṭhan caah kan i lawm hi kan i lawm awk hrimhrim a si ko tiah a ti. Cucu hi thu thawn pektlai hi mi tampi pastor siseh, cule evangelist pawl siseh, thu an sim rero zomi thu hla si timi kha hmaisa bik ka sim duh. Cu si le thu thanṭha sungah kan hlu hlan te dah Bawipa nin ah mah te thla kan cam pe. A nungmi Bawipa kan Pathian, Chan ṭha chan sule na petu na mi thanṭha um ko seh. Tuzan caan ah kan Pathian nangmah i a dikmi le a nungmi thu le hla thawn kan rekhawm ding si Bawipa kan Pathian nangmah thluachuah pe awla na thu le hla rekhawm mi nih hrangah siseh ṭha ka pemi na fa keimah i fa ka ka le ka nu hna siseh Bawipa nangmah hmang awla Ngaitu kan zate hrangah thazan thar chan ter ni hrangah Bawipa nih thluachuah pek aw ti hi cu maw ma cu runatu Jesuh Khrih min thla kan chan si Bawipa kan Pathian. Amen. Sile tuzan khe tawi teng i tha ka va pe duhmi cu yan yan thu hla si ti cu fapa hlo fapa hlo an ti falang falang hol in cu lai hon cu fapa tlau fapa tlau thu timi kha fapa thlo thu kan rek tikah fapa thlau ti le cu a pa nin ah fa a fapa upa bi le a nau pahnih two brothers younger brother and elder brother timi kha kan hmu kan thei ciami si Sunday school ai sin church school ai sin kan thei ciami thuhla si sinak i tuzan tha ka ka va pe duhmi cu yan si ti cu yan thuhla si ti le cu a hlawh fapa nau ngang fapa a fapa a naupa lawng si lo i a hlomi kha upa tla yam pum ya ve pung se hi a hlo ve si timi kha thuhla tham pe pa ke a fapa i upa a fa upa lam i tang ni kha tha ka va ka va pe duhmi si timi kha masbika ka sim duhmi si. Cule yan ti pe ma Khrihfabu pakhat kha veikhan cu yan si ti le cu yan ka ti pe alcohol in cu thangthan phayanu ko pa mu nga khima thangthan va chin thlan ah pastor pa nih cu introduction ava tuah duh ke ama introduction ava tuah duh yan ti zeitin chim sia cu alcohol nya chano chano mi ma ne mu yu khema ke kan nupi he kan hlan te da hi zeiti si sia cu ti chano mi ma ne tu mane khema အမျိုးသမီးတယောက်ရဲ့ရင်ခွင်ထဲမှာကျွန်တော်အကြာကြီးနူပခါဤရင်ခွင်ခြင်းဆိုစေတကတိလိုက်ခဲနူအမျိုးသမီးတယောက်ထဲအမျိုးသမီးတယောက်ရဲ့ရင်ခွင်ထဲမှာကျွန်တော်အကြာကြီးခုံနာမေးဆက်ဖူးတယ်နူငါပခတ်နူငါနူငါပခတ်နူချုံငါစေကတိလိုက်ခဲစန်ဆောပခေစန်ကမအန်တီ ko hol lai hol cu tha ten ka chin thiam lo sing man silo ngai thiam u lo အမျိုးသမီးတယောက်ရဲ့ရင်ခွင်ထဲမှာအကြာကြီးခုန်နောက်ဖူးတယ်အဲ့ဒီအမျိုးဆိုမိမ तू ကအဲ့ဒီပါစတာကအကြော့အာကော်မာခံလိုက်တယ်ချက်ချက်တခါတည်းမပြောမနဲ့စချီတချို့ကျူနူကျူအဟုတ်တစီတန်ကျူဒီခါအနူပီနမိုင်လေအထူမီကျ Kan pa cu tu zin cu zeiti chi zeiti si chim ni mol phok i mol phok thlu cang lai mi mai khi kham bantukin cu chim ni si lo ti khi an hupin cu a thin pha na sa nupin cu cu nu cu hodah si ta cu kan nu si an ti cu ni cu nu a an nu cu hui to do ya an ti ti le ma kha cu bantukin kha lunge mino hruaitu mino uka zong hi a dawh tu kha pastor thangtha va chim than introduction a va tuahmi a dawh ngai tu ke zong ke gospel trick kal sia cu adan pum nga thangtha ka ra chin cu phun ka chin cu ka chin ha ta ka tuah ve lai ti ruah ke Nikhat ni ah cu khin mino mino ka tha mino chairperson kha a kal ve adan pung ni a kal ke thongtha ra va chim tikah atu atu nai bantukin a va chim ve si cu ke hi nupi ka ngei hlan ah cu nuva pakhat i kut chungah khin chan saupi hi ka um ve si ti ke cu hnu ah cu Mino i chairperson zong hi a nupi ngei cang ve si cu a nupi le fa ngei ve cang. A nupi le fa kha hi a mai le a va thu. Ete si ve si tikah kha ra tu i cu nu tu cu nu cu ho dah si tiah cun ti kha ho dah si kan nu si ti hna a phi si cu a phi a hngilh cu nu cu zo si te cu ka nu si ti nih ti ding ah kha a hngilh a phit kha cu nu cu zo si ti cu ka phit te ti cu nupi cu he ti thi ni ni kha yarang mi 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 mai ah khi fala dang thong khi ti um klam ti mi thong than tha ra chin ti ka khi yan ti cu ti in sim si ti khi anu nupi cu mual phok a tlan ti Si ka chim duhmi cu zei si cu thawngthang thawngthang ka rak chim tikah khi a cancan cu upama kan pehmi cule khi nisuahnak nisuahnak khi hata kan tuahmi timi bak ta khi amah le amah khi kain balance kan ching aw thei lo si le cu maw khi hata kan tuahmi hi hata a si lo khi kha yan si le caan si le cu khi mi hnaihnawhnak ma nupi ro khi hnaihnawhnak caan khi mualphonak caan timi ka sim duhmi si. Cu ruangah khe tla khe thon thon tha thum phun ka chim tikah kha hata ti ve khe ka chim thiam lo ka chim thiam lo si. Cu pakhat chim ka duhmi si. Cu si le khami fapa thla fapa thla chung kan lut can kan lut than si ahcun zeiruangah mi mi tampi nih sile Bible chung na cu fapa thlauh ti tiah cun fapa a naupa si a thlau timi si understood kan thei ciami sinak i tu chung ah tu tutan ah tu chang ah ke fapa nau fapa fa a naupa i a thlah bantuk si lo ke upa a thlam upa i a thlah bangmi kha a thlah a hloh banmi Christian kan nunnak tampi Khrihfabu sung kan kan um si. Ziah si le cu tunai ka share mi Bible sung zoh rin le cu a naupa a rak kil sa ke a pa nih a ram hmu tikah a lung awi a lung awi tikah ke chaw tha te um i cu a ra la ke a va that tikah puai a va tuah si tikah upa nih a rak tlung i a thin hen si cu a thin hen tikah a pa nih na yan ti si sim te cu ke cu ka pa nan hnen ah kum saupi ka um hi nangmah e rian tlak ka ka rat ṭuan tu fa ka si ziarawngah ka hrangah cu mete pakha caw fate pakhat bang hi ka hawi le tha tein kan no adam hrangah puai tak Voikhat nan tuah dah lo hi. Ziah ruangah na thu le hla ngai lo tu kan naupa hrang cu yan ti si na tuah ti a thin hen i va lut lo ka ti ummi tikah ummi mi thu kan thei si. Taktak si kan zo sal in si cu a fapa upa bi hi a pa nih na kum saupi a pa nih kum saupi um a pa thon ro eklan a pa thon inn pakhat sungah an um a pa thon an lo ah khe lo thlo tlang mi a pa upa bi si a pa thu ngai ti timi a pa fa upa upa bi si sinangi tatak cu a pa sim bantukin tunai yalo caan 30 le 31 nga kha ziti si cun cu keimah nih na ummi keimah a pa nih an ti si cu keimah nih na ummi ro hmuahhmuah cu ro popo cu na ta a si kei cu ni ke ka ruah na cu nang cu na fim nang cu thu simin na ngai ciami fan si cu ruang kei cu nan lak he seicha automatic seicha ka fa zo ti ruang khe seicha ruang ah kha kei cu yan nan na cu ya ma ka tual puai tla tual lo ke yun che seicha ruang ah si timi simi kan hmu the sina asinan a fapa upa bi cu a lungtling lo a lungtling lo cu si tikah yan ti kan hmu the ti le cu tu san lai ah kan nih Christian kan Khrihfabu kan Pathian kan zum Pathian kan fa Pathian fa ka si Pathian fanu ka si Pathian rian kan tuantu kan tuantu si kan ti Pathian kan tuan rero lai ah ke kan tuan Pathian thawng kan kan hma thinlung za tak hi bochan kan um lo sia cu kan thlauh ve si upa bi ve upa bi bantukin kha Yan ka ti pe atu Sunday ni thlen zo che cu puiner kan ra. Kan pung thangṭhatnak thla kan sa, thla kan caan. Asinain kan thinlung cu a thinlung sungah kan thinlung sungah Pathian taktak khi kan biakmi thinlung kan nei lo si le cu a upa bi fa upa bi bantukin kha a pa Pathian i bia inn sungah pum inn sungah kan um kan nung sihmanhsehlaw kan thinlung cu hlo cu a fapa upa bi bantukin kan nun ah Christian kan nun ah tampi atu lai atu san lai hi tampi Christian kan nun ah tampi kan um si. Fapa nau pa nau tabi fapa nau bantukin kha khi langa adam ram lama khi a hlo ve kal khi kha tha chai tilo yan ti pe khi a sol mi sol khi kan um ti lo tu lai tu tu sana kha Christian Pathian kan zumtu kan tikah Ka in si cu a Pathian kan zum si Pathian cu ke rundamtu Bawi Jesuh Khrist cu Jesuh cu keimah rundamtu rundamnak a tuahtu si ti kan ka in si kan tuah kho na pumnak kan ra ko nak hi chan chan cu phone kan ṭhan kan pum lio ah kan pum lai ah kan khom lai ah thinlung cu khi ti va la na phan khua chungah phan khi kanmah Kawlram ah a rak thlen kan thinlung silole cu khi dawr ah kan thlen kan thinlung chan chan cu kan taksa cu Pathian mai ga Khrih bia in kan thleng ko nak hi chan chan cu kan hlo ve si mah bantuk ken si fapa upa bik lak hi a pa i hna cu a tuan rero nak hi a pa i duhdawtnak tak i nga lo aman la thei lo a pa cu yum che se cha A pa cu a zum mi si. Sinak i upa bi amah upa bi i a cohlan ah cu a tha tein a cohlan kho lo ruangah kha thinlung chungah kha a pa ei duh tawn a tha tein a thei lo. Cumi Christian kan nunnak hi tusang ngai ah khi tampi kan Khrihfabu sungah kan Christian kan nunnak ah tampi um mi si. Cu ruangah fapa hlo, fapa naupa hlo lawng si lo khi tusang ngai ah fapa upa bi hlo bantukin tampi kan si tikah hi Pathian hna kan ṭuan tikah Pathian hna kan ṭuan i mino mino lam siseh, mino komti lam siseh, upa bi kum lam siseh, cula Sunday school lam siseh, nubu lam siseh kan ṭuan tikah khi Johan cang yang ti pe John chapter 4 verse zo ta di ma chikhate. John, John chapter 4 verse 24. Johan, Johan cang li cule siarna cu 24 sungah kan zoh thila cu ဘုရားသခင်သည် ပထ ဘုရားသခင်သည် နေဝိညာဉ်ဖြစ်တော်မူ၏။ ဘုရားသခင်ကိုကိုးကွယ်သောသူသည် နေဝိညာဉ်နှင့်၎င်း သစ္စာနှင့်၎င်းကိုးကွယ်ရမည်။ Pathian biatu paoh cu thuktak le biatak le thlarau nih kan yan kan worship a har timi kha kan herh mi kha kan hmu thei si. Curuangah tusan le hi kan mai devotional life my personal personal devotion life siseh cule Pathian kan zum Khrihfabu sungah pumh sungah kan Khrihfabu sungah kan telmi hi mino sungah siseh upa sungah siseh Sunday school sungah siseh nubu sungah siseh Pathian hna kan tuan timi hi taktak in thinlung zate thinlung thlarau kan zate khi kan pumpet ngai maw? Cu si lo ahcun kan Pathian hna Pathian hrangah hna kan ṭuan timi hi kan ku lawng kan tuan men kan tuah sawsawk lawng si lo hi thinlung za tein kan tuan hna ding hrangah kan cu si lo le cun kan tuan mi hi kan ṭuan mi hi Pathian hrangah kan pe mi hi kan pe mi chokha chohra siseh a hlu ngui siseh a dan dan siseh khi thinlung kan nge thinlung taktak in kan biak si lo biak si lo ahcun a pawi a pawi miata timi kan si cang kho timi kha chim ka duhmi si. Cucaah tu tuzan hi a donnak i va chim ka duhmi cu fapa nau i a hloh a thlah ban lawng si lo i fapa upa pi a thlauh ve ban kan thlauh lo ding caah Pathian nih cu nang le keimah kan zumhnak tin ni fatin kan nunnak ah hi challenge a rat mi pakhat a si ve si ti kha mah le kan le kanmai thlarau nunnak ah kanmai Khrihfa kan nunnak ah a dik tak in kan nunnak ding hrangah thupi bikmi a si timi kha tuzan tha ka va pe duhmi a si. Nan ngaitu nan zate par ah Pathian Khrihfa hmasan pe ko seh. Tampi ka lung awi.